Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 3 tarík, cán mac, 2025. Arkanor bútore Bormar military torfóttun Arkanor bútore góliyoré Mog bagi ókkolor uore din bodin larái goríbolla buli furafur góliyoré ham ókkol gorí zadde iínor babote. Ar Mog bagir torfóttu, Bangladecór torfóttu súro saman ókkol, malfottor ókkol besa kina gorédde iínor modé ar Bangladecór hókumor torfóttun iínoré talac gorí bondó gorá zaibolla buliyoré. Ar yar bade kissú ingila bidecór hóbor loi zeddúr farir eddúr hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore ziín niki 2017 salor modé Rohingya koumor uore dui lombor, ek lombor genocide goríyoré Bormar hókumote beca beci ingila genocide criminal goijjé dé ingila Rohingya koum ókkol refugee bana foijjé. Ar éçe bútore ehónor thaimor modé ingila military ókkol ingila duniyar hódiyanor modé, Arkan hódiyanor modé, Borma hódiyanor modé military torfóttu hókumot gorí mouka nofaileyó kintu ehónor thaimor modé beca diya Cinar duwa Racia loiyoré tará bol goríyoré military torfóttu Arkanor bútore góliyoré ham ókkol gorí zaibolla buli military torfóttun furafur action loiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar ingila mal banade, ingila hátiyar ókkol banade factory ókkolor modé Cinar uggwá visit goríyoré ingila saiyé dé, saásita goijjé dé héçe bútore ingila beca diyar ingila Bormáttu malfottor hom dé yiánolla buli Cinar torfóttu Cinar zibá niki army general nomaindar ekzone Bormar Min Aung Hlaing ore ingila modot gorí zaibolla buli wadanama cacúk ekkán óiye dé héçe bútore ziín niki ítarar uldha Mog bagi loiyoré wafes Arkanor bútore ham ókkol gorí zaibolla buliyoré wafes decór modé góliyoré ítara hókumot boni aníbolla buliyoré wafes fírai aníbolla buli kucíc gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar ingila military torfóttu Bormar Rengun modé ehón manúic ókkol Bormar dua Mogoré forók goríyoré ar ókkol ar ingila ham ókkol dibolla buli ar ingila INGO modé, sóorir modé, ze honó hamor modé, ingila hókumotor hamot uddúa ar ingila oinno oinno businessor hamor modé Borma koum ziín asé, iínoré hamot loibolla buliyoré ar Bormar Min Aung Hlaing or torfóttun cúzuk gorí diyé dé yiánoré yó zana giyé. Busidongor modé ingila Sóuwan foijjonto helicopter e ingila aijja dinbór gúredde hé thaimor modé kissú Rohingya ókkole ingila beca diyar taredde kissú Mog bagiye plane loiyoré ingila farar modé hámla gorér buli tariyoré ingila hoiyé dé yiánoré zana giyé. Ar ingila beca diyar Mog bagi no military torfóttu beca beci hámla goijjé dé héçe bútore Mog bagi tinnán gáñthir modé Sóuwa bum Busidong uddúa ar ingila Mondur e saide ingila Sóuwa foijjonto bum félai dé héçe bútore beca beci Mog bagir gáñthir modé kissú fous ókkol Rohingya dong uddúa ar ingila kissú farar modé ar ingila ziyán niki Fundu Prang asé yiánor modé beca diyar ingila tará beca beci bum ókkol félaiyoré beca beci hóti óiye buli hoiyoré ingila military r uggwá medium modé leikké dé héntu zana giyé. Military torfóttun wafes ítara hókumotoré ingila búthor modé ham issá loi faribólla buli ar ingila military Arkanor bútore hókumot boni aníbolla kucíc gorédde yiánor modé ingila zedún niki ingila military delegation ókkol ar ingila nomaindar ókkol ham gorédde boro boro hásti ókkol ziín niki ham gorédde asé, ítarar torfóttu wafes military re ingila hókumotor hamot tulí ainto nodibó dé yiánoré yó kissú báiyain dé añárar hañsé report goijjé dé yiánoré zana giyé. Ar yar baade Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore din bodin ingila zulum gorí aiyédde Mondu Busidongor modé ar beca beci ingila ziyán niki Wasilla fara hoó dé Busidongor lamat yiánor modé duwá Rohingya fua Busidong bazar goittó aiyédde ettór modé beca diyar ingila tará dunú zonoré dóri loi giyé goi. Ítarattún Indusar maigerar, ítara dahái no fare, ingila zettót dahái no fare, ítara bagi buli hoiyóre, ítarare húndat bóriyóre, ingila Mog bagi gáñthir modé loi zaiyóre, beca beci mara dara goijjé dé héçe bútore uggwá Rohingya dalal dóriyóre, ítarare súraibolla buliyóre uggwá dalal dóijjel, zibár nam niki Ma Sultan, íbare ingila dalal dóijje, íbaye thiañ maiggé dé 70 lak thiañ, ítarattún thiañ maiggé, kintu ítarar family hoçé nai, hoçé asé, hoçé nai, yián zana nai. Ar fuain inottú bafó nai. Ar yar baade íngilla tarár maa baf nai. Ítar uggúa bou asé, bou íba asé íngilla, mani tarár góror mazé accíl. Ar ítara kessú sífuare goríyoré háde hodún manúic duddán goríyoré, ar yar baade ziín néki Busidong ziyán néki Hándong asé, Hándongor modé becá diyar íngila kessú Mog bagir hañor modé loibollá bóliyoré lis ókkol diyé dé farar modé, iínottún íngila Mog bagittún thédhing loibollá bóliyoré agún zagar modé ítara thédhing gorá dé zagar modé logiyé goi, loizai baade yá ítararé becá diyar íngila taráre maa baf loiyóre honó totaluk gorá nodedde yíanor yó aijja 4 mac foijjonto fuaindóre maa baf loiyóre taalukot goittó nodedde yíanor kissú ítarar femilir íngila báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Aró yar baade íngila ziín néki Mogor maiyafua uggúare íngila Mog bagi ókkole murá bútore loizaiyóre ziyán néki Rishi Prang hoó de ekkán zaga, yíanor modé uggúa Mogor maiyafuaré harassment goijjé dé Mog uggúaye, íin zasé Moge nógoré Musúlmane goijjé buli hoiyóre, Musúlmanor uore enzam ókkol diyóre aiccé dé, yíanor modé farar modé manúic asé dé ítarattún súal goijjé ar íngila maiyafua ibáre, Mogor maiyafua ibáre Ruáingga ókkole, Musúlman ókkole íngila kidnap goijjé, zulúm goijjé. Ar íngila harassment goijjé dé yíanolla buli añára tuáñráre becá diyar noóile zalai de félaiyum fara, tuáñráttu dahái diya foribó, hone goijjé dé, hone nógoré dé yíano farar maincóre Mog bagir torfóttun húciyari diyé dé yíanoré yó zanai giyé. Aró yar baade ziín néki íngila de tará deikké, ítara manúic Mog íinoré dahái diyé dé yíanoré yó Mog bagir torfóttun loizaiyóre sáfut dahái faijjé ar íngila Musúlmanoré nóbaza dé yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade Mondhúttu manúic ókkol wafes Bangladecór modé fíri aiyér dé ottór modé kissú Mog bagir dhalar ókkolore, Ruáingga ókkolore íngila ítarattún thiañ fuccá ókkol íngila diba Ajida, zamair nam Setara, ar zamair nam óiye dé Nur Muhammod, Ajida dua Setara, zibá néki Nur Muhammod asé, ítar torfóttun íngila becá diyar íngila taráttun tin thigol cúna, ar íngila Bangla thiañ 2,75,000 thiañré loi félaiyé dé. Yíanor modé ítara Bangladecór modé wafes faraibór cómode ítarattú dhahaiti goríyoré thiañ uá uddár goijjé buli hoiyóre yó tarár femilir membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade ziyán néki Zadimura hoó de yíanottún kessú Mog bagi ókkole wafes Bangladecóttun íngila malfottor ókkol fargarát de ettór modé íngila sáhat, ar íngila badam, ar íngila tel, fiñás, roon, ada, suwari, ar íngila becá bicí Mog bagir torfóttun hána fina súro saman ókkol foóñsaiyé dé eçé Bangladecór BGB hátor modé íngila sairzon foijjonto Ruáingga gereftar óiye, ar éçe bútore Mog bagi ekzon gereftar, ar éçe bútore íngila Bangladeci tinzon gereftar óiye dé, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ruáingga ókkole becá diyar Mog bagir loi totaluk goríyoré ham ókkol gorí zadde, yíanor modé becá bicí íngila Mog bagiye kessú Ruáingga ókkolor loiyóre sífuare códori kúille buli hoiyóre Bangladecór midiyattún leikké dé, yíanoré yó zanai giyé. Ar becá bicí kiyólla buli hoilé Mog bagi hoó de íne Ruáingga koumor dec hári loi félaiyé, dec hók mari diyé, ar íngila Ruáinggare nizor decór modé wafes fírai nolodde, repatriation nogorór, Bormar hókumote noloilé Mog bagiye noloibó. Étolla bóliyoré nizor dec añáráttu luwa foribó, añárár dec añáráttun kúndiyóre luwa foribó. Aijja kissú Bangladecór mastor ókkol báiyaindí íngilla Inisiyare, íngilla kemor bútore, íngilla iskul ókkol bondó gorónor zoriya, ziín niki Inisiyar andare, ziín niki ham ókkol mastor ókkol goré, fonná ókkol forá, ítarare íngilla goto háliya duwá uggúa bóinor, uggúa báiyor íngilla kissú riport ókkol añára failam. Yér bútore kissú maiyafuainde íngilla beneficiary ziín niki sek ókkol diyé, ítarare beca diyar ítara kissú lof faiyé, lof faiyé de éçe, éçe bútore maiyafuainde hoódde, tuáñra haçar dhollaiyóre tuáñra iskul kúillo, ar zasé tuáñrare onumoti hone diyé, ítarar supervisoror nombor do, zodi tuáñra íngilla kúlodde óile, tuáñrar decór modé tuáñra zogói, ar gaththí uska baniyóre zogói hoódde yían, beca beci íngilla Ruáingga koumor, calilla koumor ekkán bodda ekkán enzam diyóre hotá hoiyé fán óiye, Ruáingga koumottún dec nái buliyóre, aijja góssara óiye buliyóre, aijja Bangladecór gura gura maiyafuaindór hotá ókkol añáráttu fúna forer, étolla buli óile, ítarar dec, ítarar zaga, ítarar zobin, añára ítarar decór modé, ar meheman hísafe aiccí de yíanor modé, tarár hotáre añáráttun íngilla tará mailleyó fúna foribó, gailleyó fúna foribó de tálla buliyóre, kissú báiyainde tará loiyóre rakaraki nogoríba buliyóre añárar torfóttun acá gorá zar. Ar ér bútore ziín niki UNHCR or nomaindar ekzon Thailandor hókumot loiyóre wafes, íngila Malaysiar hókumot loiyóre yó wafes Bangladecór modé uggúa delegation aiyédde 6 tarikór modé Bangladecór modé aibó de ér bútore kissú Ruáingar malumátoré tulí dóriyoré ham ókkol goríbou. Ar ér bútore becadiya Ruáingar koumor hók repatriation goríballai hon torika loiyóre wafes ítarar decór modé ítara zai fare. Ar yar baade Bormar hókumote zodi Ruáingaré mani nolodde ói tákile tarár decór modé wafes firi zaite ki ki gorá foribó de, ki ham ókkol gorá foribó de, yíano zasé tará tulí dóribo de ér bútore becadiyar Bangladecór Prime Minister Doctor Yunus asé, ibár torfóttun íngila zibá niki Antonio Guterres zibá asé, ibár loiyó moca goríyoré Ruáingar hók hongila gorí diya foribó de, ar hongila goillé Ruáinga ókkol decór modé wafes firi zai faribó de, yíano tará totaluk goríyoré mumikká ham ókkol gorí zaibálla buliyóre ítarar torfóttun kucíc gorédde, yíanoré yó zanaiyé. Ér bútore UNHCR ot táibo, ar íngila Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim ó becadiyar ínor modé cámil goríbo. Ar ér bútore Ruáingar hók loiyóre, Ruáingar right loiyóre, tará democracy hísafe táki fare de system loiyóre, tarár íngila duniyaittún miliyóre, zoldittú zoldi tarár hók taráre wafes dibálla buliyóre, duniyaittú mili taráre zoldittú zoldi ham gorónnan beca beci biyotor buli hoiyóre, íngila Prime Minister Anwar Ibrahime hoiyé de yíanoré zanaiyé. Aró yar baade Thailandor Prime Minister hókumotor íngila becadiyar Bormar uddúa subsidy diyóre, Bormar íngila duniyar modé meeting modé tuliyóre, íngila becadiyar, íngila Ruáingaré ki repatriation gorá zaibó, ki gorá no zaibó, yíanoré sum pressure nelaibólla buli tarár torfóttun dorhás goijjé de, yíanoré saf gorí zanaiyé. Aijjar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé de yíanollá cúkuriya.